Kwiindaba zethu emini nje usekela mongameli Paul Mashatile umemelele ukuba kuqiniswe intsebenziswano phakathi korhulumente neenkokeli zenkolo ukuze kulwe imingeni elijongene nayo eli. Due to the generational gap, I do not think I qualify to speak to the life of this remarkable woman. Uthiywe ngegama leswenye somzabalazo ongasekho umama uWinnie Mandela omnye weyona migaqo mikhulu eRhawutini. Inkosi Mazole isicaka sithambile sithi nxasho ke nakuni babukeli bethu kwijelo iDTT ndingaphosisanga amaseko mandikhawule ndiwarhuqa. Usekela mongameli Paul Mashatile umemelele ukuba kuqiniswe intsebenziswano phakathi korhulumente iinkokheli zakwalizwi nazo zonke iinkokheli zenkolo kweli ukuze kuliwe nemingeni ethe gqolo kweli. Mnumzana Mashatile ukuthethe oku kwindibano phakathi korhulumente kunye neenkokheli zenkolo ebanjelwe eRhawutini. Kulindeleke ukuba le ndibano iqwalasele ukuba ngawaphi amanyathelo anokuthatyathwa ukuqinisa le ntsebenziswano. As a nation, we must be concerned about the deterioration of our social and moral fabric. It is therefore important that our partnership be institutionalized in order to effectively address these issues. And we're talking about this with the ministers earlier, that later we will have to talk about how we institutionalize our partnership so that we don't have meetings once and we don't see each other in 2 years. It's important that this is a journey that, as we started today, we'll continue to walk it together. Uthiywe ngegama leswenye somzabalazo ongasekho umama uWinnie Mandela omnye wemigaqo emikhulu eRhawutini kumsitho namhlanje ongqamana neminyaka e-87 wazalwayo umama uWinnie Mandela. Likhuzule lalahlwa igama leWilliam Nicol Drive njengoko sele kuyiWinnie Mandela Drive ngoku. Usodolophu masipala uMbaxa waseRhawutini umnumzana Kabelo Gwamanda umchaze umama uWinnie njengendlezana ekwancancwa kuyo umzabalazo wenkululeko nobulungisa. Uthe bona njengenkokheli zanamhlanje abafanelekanga ukuthetha ngomama uWinnie kangangobukhulu bakhe kumzabalazo wenkululeko. Ladies and gentlemen, due to the generational gap, I do not think I qualify to speak to the life of this remarkable woman, except to acknowledge the fact that she was indeed a God's gift to South Africa, and that we remain eternally grateful for her. Umsitho okuthiwa ngokutsha kwesitalato iWinnie Mandela Drive ubuzinyaswe zizihlwele kuquka inkosikazi kamongameli welizwe uGqirha Tshepo Ramaphosa, umphathiswa wezothutho unkosikazi Sindisiwe Chikunga, umphathiswa wezabasetyhini abantu abaphila nokukhubazeka kwi-ofisi yobongameli uGqirha Nkosazana Dlamini Zuma, inkulu baphathiswa yaseGauteng umnumzana Panyaza Lesufi, ooceba besixeko saseRhawutini namaqela ezopolitiko ayintlanganisela yorhulumente womasipala waseRhawutini. Angena ngokungena mazovelwana emva kokusweleka kombhalo wencwadi ethi When Hope Whispers, itshantliziyo nomsunguli wombutho ongenzi inzuzo uZoleka Mandela. uZoleka ngumzukulwana kamama uWinnie nobawo uNelson Mandela usweleke ekutshoneni kwelanga izolo enqonqwela usapho nangabahlobo bakhe esibhedlele. Usweleke emva kwengulo ende esulwa nesifo somhlaza. Enkosi kakhulu sikummandla wasempongwe uzakhumbula ukuba le indawo apha umama uWinnie Madikizela Mandela wazalelwa khona. Uzamkhumbula ukuba ke ngomnye wabantu aziwayo ukuba wadlala indima enkulu emzabalazweni. Kodwa ke namhlanje sifika apha bengaphansi kwelifu elimnyama besolekele ngamalungu osapho. Kodwa ke kuva kabanzi masinaye apha umphathiso ojongene nesebe lezempilo umama noMakhosana Math. Mhlawumbe masiqale ngokuba sidlulisa amazwi ndiyazi uba kwangena ngaphakathi wazivela ngokuba kwenzeka. Mandisibulisele kuwe nababukeli emakhaya welithuba esinemizwa ephitheneyo called mixed feelings ngexesha apho sithi sizo celebrate
obubomi bobuphile kakuhle, but sifike ikhaya lamangutyana kwaMadikizela umtshana bekamama uWinnie Madikizela Mandela eye wasandulela. Yiyo lento siqale ekhaya ke ukuyonika imbeko nokuyodibanisa amehlo. Kwakhona xa sivuka namhlanje sava indaba ezibuhlungu ngokushiywa kwethu nguZoleka Mandela, lo ke ebengumzukulwana kamama uWinnie Madikizela Mandela. So kwikhaya longutyana, ikhaya loMadiba, sithi nxema bathuthuzeleke akuhlangalo ngehlanga. Silisebe lezempilo eMpuma Kapa ukuba masibeke kanye kolusuku lokucelebrate, sithi sisisa eyona present ikumgangatho ophezulu yekuzalwa kanye birthday present kumama uWinnie Madikizela Mandela. Yiyo lento sizisa ke ezinkonzo zokumgangatho ongaka 223 million facility, only the infrastructure and other expenditures or investment esiyenzile, including human resources, machinery, state of the art eyayisone lapha u260 million. Ngumsebenzi esiwenza kuba sisithi urhulumente wabantu lo inkonzo mazize kubo, lonto ke besiyalelwe kongasekhoyo umama uNomzamo Madikizela Mandela. Inkosi kakhulu ngenene umama uWinnie Madikizela Mandela bamaze abantu abamaninzi bawazi bawenza umsebenzi omkhulu uguqula imeko yezopolitiko eMzantsi Afrika. Baziwa ngegalelo lakhe kwezopolitiko, igalelo lakhe lokuphuhlisa abantu abatsha abafuna ukungena kwezopolitiko. Namhlanje kuziswa esakhiwo esakwazi basincedisa abantu besoloko bejongile ikhaya lakhe besithi nabo sinenkokheli namhlanje bazayibona ngokwabo. Utsho ngolo hlobo ke umphathiswa ojongene nezempilo kweliphondo leMpuma Koloni malibuyele kwestudio. Ukanti le ingxelo entatheli yethu yeyokuba kunikezelwe ngekliniki lisebe lezempilo eMpuma Koloni kwilali kamama uWinnie Mandela embongweni eBizana. Angena kongena amazovelwano emva kokusweleka kombhali wencwadi ethi When Hope Whispers, itshantliziyo nomsungulo wombutho ongenzi izuzo uZoleka Mandela. uZoleka ngumzukulwana kamama uWinnie noba uNelson Mandela, usweleke ekutshoneni kwelanga izolo engqongweni usapho nangabahlobo bakhe esibhedlele. Usweleke emva kwengulo ende esulwa nesifo somhlaza. Nantsi ke ingxelo. Isehlo esihluthe imihlali kwabaninzi. Umzukulwana wamaqhawe ezopolitiko uNelson Mandela noWinnie Mandela, uZoleka Mandela, ulishile eli limagada ahlabayo. Ube neminyaka engama-43, abantwana abasithandathu nashiya ngasemva abane. Ukanti iqenqelekile iminyaka lombhali wencwadi ethi When Hope Whispers, eqobisana nesifo somhlaza besinwenwe sahlasela amahleza, isibindi, imiphunga, umqolo nengqondo. Kudliwano ndlebe awakhe wanalo ne-SABC wathi ebesele eqhubeka nobomi esazi ukuba akana kuyitshintsha le meko. I don't have control over when it is that I'm going to pass, but to pass on, but I do have control over how it is that I choose to live my life now. Ufakwe ngomvulo uZoleka Mandela isibhedlele kunyango lwalomhlaza, ze wayibeka inqawe engqongweni usapho lwakhe nezihlobo izolo. Asaphokoka amazwi ovelwano ngalenkondekazi njengoko eshiya ngasemva abantwana bakhe bebesenyongweni de ebabalula ngesizathu sakhe sokuvuka imihla ngemihla. Ube luthanda kanobomi usapho lwakhe yaye engawutyeshelanga umzila wokuza nenguqu eluntwini. I had several engagements related to Mandela Day, and obviously we had the birthday lunch with my grandfather in hospital with the family. So this looks like it's a brilliant turnout, and I look forward to donating my 67 minutes. uZoleka Mandela ibethe gqolo ukwakhuthalela amaqonga okubalisa ngobomi bokuphila nesifo somhlaza, esoloko esithi uyayazi inzingo nobuzaza bemvakalelo yokuphila ngathi wedwa ebunzimeni, ke ngoko akayinqweneleli omnye umntu. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba zeSABC. Kwalapha ezindabeni, abazali bakaSilubonile Ziquntu wasemakhanda eMpuma Koloni babongoza uncedo ngemali eza kunceda kuqhaqho fakelo lwesibini sonyana wabo iminyaka emibini. Kodwa masube umntwana evenkileni kuqala. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo, uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Indaba zesiXhosa. Kwinqaku lokuqala sithe usekela mongameli Paul Mashatile umemelele ukuba kuqiniswe intsebenziswano phakathi korhulumente, iinkokheli zakwalizwi nazo zonke iinkokheli zenkolo kweli kuze kuliwe nemingeni ethe gqolo kweli. Mnumzana Mashatile kuthethe oku kwindibano phakathi korhulumente kunye neenkokheli zenkolo ebanjelwe eRhawutini. Kulindeleke ukuba le ndibano iqwalasele ukuba ngawaphi amanyathelo anokuthatyathwa ukuqinisa le ntsebenziswano.
Umbutho wesisa i-Great Impact Organization uza kubamba umsitho wenkcubeko azibuye emasisweni kule mpelaveki nodibanisa ama-Afrika aphuma nkalo zonke wanike ithuba lokubhiyozela amagugu awo. Ukanti kwisixelela abanzi ngalo msitho siqhagamshelana ngqo ngobuxhakaxhaka bale mihla nonkosikazi Thobekile Ndlovu ongusihlalo walo mbutho. Nkosikazi Ndlovu, siyakwamkela kwiindaba ze-SABC 1. Khawuqale usixelele. Siyabingelela ekhaya elikhulu la SABC 1. Khawuqala usixelele ngentsebenziswano eligama lithi azibuye emasisweni lithetha ukuthini? Igama elisazibuye emasisweni igama lesintu elisho ukuthi asibuyisele izinto zethu endaweni zazo. Lisho uma uboleka into kumuntu uyayisisa. Mawuseyibuyisa uthi ayibuye emasisweni into yami kade ngikuboleke yona. So sithini ngalomcimbi sithi asibuyisele izinto zethu. Let's return the pride of Africa to where it belongs. And singabantu asizigcatshe ngamasiko ethu asibe proud ngokuba abantu abama-Afrika kule Heritage Month. Uzulume kakhulu ke kololu kaMakheba. Ungakusixelele ukuba yintoni eza kube isenziwa kulo msitho ukuqaqambisa inkcubeko? Izinto ezobe zenzeka laphayana ziningi kakhulu ngoba sizobe sinabantu abavela from the art kwispace se-art abaperformayo abaculayo, siphinde sibe nabazobe behwebelana ngalolu suku ama-vendors azobe edayisa izinto ezingafani ukuze senze ukuthi abantu bakwazi ukuthi sidala amathuba omsebenzi ababawo small business. Siphinde sibe nabanye abazobe beveza ingqephu engafani yama-African different fashion designers asikhombisa ubuhle bezinto zama-Afrika. Kodwa-ke into elindelekile ukuthi sibungaze, sicule, sisine, sibungaze nje sijabule ukuba ama-Afrika ndawonye. Uza kubanjelwa phi lo msitho nkosikazi Ndlovu? Lo mcimbi lona uzoba la eThekwini endaweni ekuthiwa iseDube Trade Port. iDube Trade Port iphakathi eKing Shaka Airport. Yindaba sikhethele indawo ingenxa ukuthi sizama ukuthi si-accommodate wonke umuntu no-flyer ovele Joburg novele Cape Town, but guess from Cape Town bangaqakeki banede bafike nje airport basijoyine sibungaze i-heritage yethu ndawonye. Kuvakala ngathi izawuba ngumsitho omkhulu. Ingabe ikhona indlela amashishini asakhasayo ukuthi aqhamule ngayo kuwo? Kakhulu, because kulela ngalo lolu suku lolo sobe sina nama-vendor stalls adayisayo abantu abahwebelanayo ababeka amatende abo bedayisa izinto ezingafani, imikhiqizo ehlukahlukene abayenza ngezandla. Futhi sibese sinika amathuba osomabhizinisi bendawo amancane ukuthi kube ibona abarendarisha ama-services ngalelo langa. So bazohlomula kakhulu abantu nje mabeza bayimisela ukufika bephethe imali yokuzothenga ngoba kumele ukuthi siba-support small business. Kube ithina esisupport amabhizinisi abo usadlondlobala. Sibaba ngazo zozibini nkosikazi Ndlovu. Lo ke ngusihlalo we-Great Impact Organization nkosikazi Thobekile Ndlovu. Abazali benkwenkwane yasemakhanda eMpuma Koloni bazama ukunyusa ingxwamali eza kunceda kuqhaqho fakelo lwesibindi sonyana wabo ogulayo. Usilibonile Ziquthu oneminyaka emibini wazalwa nesi sifo esibangela ukuba inyongo ivaleleke ngaphakathi kwesibindi. Unina uthi unyana wakhe udinga utyando ukusindisa ubomi bakhe. Okwangoku zonke izame zakhe zisaphanza. Engekafiki nakwiminyaka emibini, usilibonile Ziquthu wafunyaniswa nesigulo ibhilale atresia. Apho inyongo yakhe ibambeke kwisibindi kwaye isibindi sakhe singamoshakale. Inye indlela angancedakala ngayo kukuba afakelwe esinye isibindi. Oogqirha bebefuna ukwenza uqhaqho esemncinci apho bebeza kufakela imibhobho eza kudityaniswa nenyongo yakhe, kodwa bala abazali bakhe. Doyika for la operation, it's because of akho bantwana babachazayo into yobana bakhona bayaphila babenza. Lo bamchazayo u-1 noko naye wasweleka, uyabona. So sanalani bana sizabathatha la option ye-liver transplant, of which ke nguyilibathi bana bamdeclinele for yona oko sihamba khona ke ngoko. Ukopha ngempumlo, isisu esikhulu, ukuduma nokuba nomzimba orhawuzelelayo ngezinye zengxaki ajongene nazo lo bhabha. Nangona nje yeneminyaka emibini usilibonile kodwa akakabonakalisa izimpawu zokuhamba. Abazali bakhe baphelelwa lithemba. Kaloku indivisa kabuhlungu because ndiyayazi ba kunexesha elifutshane, so andiyazi idate nosuku azosweleka ngalo. So yena ndindivisa kabuhlungu leyo.
That's why ke ukuna create la post ye donation because andizokwazi uncama ngomntana. Isebe lezempilo ephondweni liziphikile ingxelo zokuba isicelo salomntana sokwenza uqhaqho lokufakelwa esinye isibindi sikhatyiwe. Kubalulekile ukuba siphinde sitsho ukuba azenziwa i-liver transplants kwizibhedlele zethu eMpuma Kapa kwangoku. Xa kukho umuntu odinga olutyando uye athunyelwe e-Red Cross Hospital apho aye ahlolwe khona ukuba ukulungele na ukufumana esinye isibindi. Abazali bathi oluqhaqho lokufakelwa kwesibindi kwisibhedlele sabucala siza kutyabula ngaphezu kwe-700,000 zeerandi. Kwiindaba ze-SABC ndingumcebisi Ngqina ndisemakhanda. Ngoku masiphosa amehlo kumagqabantshintshi ezizenza qaqamba kwihlabathi. Kwisiqithi sase-Australia iqalile ivoti yokuhlola izimvo zokuba eli lizwe linike ingqwalasela kubantu bomthonyama base-Australia kwaye oko kumiliselwe kumgaqo-seko welizwe. Ezi ntshukumo ziqhubeka ngaphambi konyulo lomhla we-14 kweyeDwarha u-Okthobha ngolwamaRhanuka. Amapolisa ase-India asivalile iindibano zasezidlangalaleni ngelokunqanda ubundlobongela babaqhankqalazi abakhwiniswa kukusetyenziswa kwamanzi omlambo ngummandla ongqongileyo. Konzakele umfama kwipaka yenkululeko ngelixa abanye belele bebaliwe ngamapolisa. Qakatha qelele kwelamataliyane. Kuninzi isithuthuthu iVespa asisetyenziselwa nje kuzulazula koko yindlela ephambili neluphawu lwamataliyane aseRoma. La Vespa è donna e quindi uthi iVespa inkosikazi ethandwa ngamakhosikazi njengam. Abantu bandibuza ukuba ndiuhamba njani umgama ozikhilomitha ezingama-7,000. magari la forza di spingersi. Ndithi kubo ndisuka ndihlale phantsi ndinyathele umcephe isithuthuthu sizenzele into yaso. Gas e poi fa tutto lei. Xa siqwela ingqokoqo inkosikazi yaseJapan ingene kumsebenzi waziwa njengowamadoda ukuba ngurisho. っていうのも私運動経験がないっていうことから運転するのがすごい大変で。Uthi andenzi nawuphi na umdlalo kwakunzima ekuqaleni kodwa ngoku ndiwuqhuba ayoxela lo risho. 今は運転もできるようになってコツをつかんで。Qongqololo. Ukanti kumaqongo onxibelelwano siqhubekeka nokulumkisa uluntu ngokufuna uthando kumaqongo onxibelelwano. Njengesiqhelo sinayo intatheli yethu Sandile Hlangane apha e-studio. Mkadi siyakwamkela. Abantu bangalumka njani kumba wokufuna uthando kumaqongo onxibelelwano? Phambi kokuba nje sibalumkisa abantu masibaxelele okokuba ukubabonisa nje uba sithethe ngantsomi apha. Phambi kwenkundla zoMzantsi Afrika kukho icase ezi-about 5 or 6 ezikhona ze-con artist. Ezi-con artist ke ngabantu abazenza okanye abaziphilisa ubomi obuza ukwenza ucinge fanuba wena banemali. Kukho ke nomfo waseRussia naye ke uyi-con artist. Nguye ke lo ude kwenziwa ngaye imovie ekuthiwa yiTinder Swindler. iTinder Swindler nayo ke yinto efana ne-con artist. Sukuvumela inhliziyo yakho ke ikuhambele phambili okanye ekulawule ungene kulento ye-Tinder Swindlers. Aba bantu ke sizababona ngokuthi bayaqhayisa ngezinto abanazo, banxiba kakuhle iimpahla ezidurayo. Kodwa funeka uzibuze lo mbuzo uthi uzawuyazi kanjani ukuthi ezi mpahla zingenene nangenyaniso ziyadura okanye zizizo ezicinga fanele bazizo. Okwesibini into abayenzayo abantu abangosisi ubukhulu becala bayamthanda umuntu obathembisa ngomtshato, bayakhawuleza ukuthembisa ngomtshato. Mbuze ke lo muntu lona okanye zibuze wena umbuzo ukuthi ngumuntu otheni lo ukhawuleza andithembise ngomtshato. So zizinto funeka uzijonge ke kule con artist. So lo muntu into ayenzayo ke akuxelela ngezi
ngezinto athi yena unazo okanye akubrekele ngezinto athi unazo, uza kuxela uba urojiwe okanye kukho imali ekufuneke ayifumane, le nto kuthiwa ngesilungu yi-inheritance. Kodwa uzawuthi kuwe phambi koba mandiyifumane le mali iyi-inheritance so that sizokwazi uyitya sobabini sikwazi notshata, funeka wena uninikeze umzekelo imali engange-100,000. Yimali ke leyo ezawuthi wokukurobha ngoba ebengasebenzisi amagama wakhe kwi-social media okanye kula dating app, uzavele ayisuse iprofile yakhe ungazuphinde uve ngaye ahambayo komnye umntu. Ezi-con artist ke phela ayingobantu abangamadoda kuphela kodwa ikwangabo nabantu basetyhini. Ingaba le nto uthetha ngamkadi laa nto ibufana naleyana kabhesta mhlawumbi athi uphesheya kanti usetrongweni? Yinto ebufana kanjalo kodwa yona umehluko kukuba yena uBesta ebenomntu esimaziyo okanye owaziwayo ngabantu abaninzi uba uthandana naye okanye uncoma naye, engazange adibane naye kwi-social media platforms okanye kuTinder okanye ke online dating apps. Le ke ye-con artist yona uzawudibana nayo kwi-online dating app. Usenodibana ke nayo kwi-app efana naye uFacebook okanye uInstagram, not only kwi-dating app. Kodwa kwi-dating app umntu ungena simazi sonke uba ufuna ezothando. So ungena ke ufuna ezothando u-aware ukuba kukho ezi-con artist abantu abangenayo i-interest kuwe okanye abangenazo injongo zokukutshata kodwa iinjongo zabo kukuthathela imali. Njengesiqhelo mkade sibaba ngazo zibini. Camakho. Umbengo mndiya ucima umlilo, umathangana uza kubuya nezikulu ngentsimbi yesixhenxe ngoNgcwalazi. Makube Khosi Sibehele.